Want to learn Portuguese fast? Today we will learn names of farm animals in Portuguese. Let's go. Vamos. Chicken. A galinha. A galinha. A galinha. The chicken is in the chicken coop. A galinha está no galinheiro. A galinha está no galinheiro. A galinha está no galinheiro. Cow. A vaca. A vaca. A vaca. The cow is in the field. A vaca está no campo. A vaca está no campo. A vaca está no campo. Pig. O porco. O porco. O porco. The pig is in the mud. O porco está na lama. O porco está na lama. O porco está na lama. Sheep. A ovelha. A ovelha. A ovelha. The sheep is white. A ovelha é branca. A ovelha é branca. A ovelha é branca. Goat. A cabra. A cabra. A cabra. The word cabra is also used as a slang word for a female. The goat is eating. A cabra está a comer. A cabra está a comer. A cabra está a comer. Horse. O cavalo. O cavalo. O cavalo. The horse drinks water. O cavalo bebe água. O cavalo bebe água. O cavalo bebe água. Duck. O pato. O pato. O pato. The duck is in the pond. O pato está na lagoa. O pato está na lagoa. O pato está na lagoa. Turkey. O peru. O peru. O peru. The turkey is in the barn. O peru está no celeiro. O peru está no celeiro. O peru está no celeiro. Rabbit. O coelho.
O coelho. O coelho. The rabbit is jumping in the garden. O coelho está a saltar no jardim. O coelho está a saltar no jardim. O coelho está a saltar no jardim. Donkey. O burro. O burro. O burro. Also used as a slang word for a male. The donkey eats grass. O burro come relva. O burro come relva. O burro come relva. Rooster. O galo. O galo. O galo. The rooster is very big. O galo é muito grande. O galo é muito grande. O galo é muito grande. Ox. O boi. O boi. O boi. The ox is very strong. O boi é muito forte. O boi é muito forte. O boi é muito forte. Llama. A llama. A llama. A llama. The llama has wool. A llama tem lã. A llama tem lã. A llama tem lã. Thanks for watching. To learn more vocabulary related to a farm, watch the video that I linked in the description below. Bye! Adeus!